Morning ndine Jack nde tikupita ku UAE, United Arab Emirates. Komano sitinampe potapitako koma chabe kuti nkhani yake ndi yayifupi kwambiri. Ndiye tentikeze. Taonani mzimayi uyu wa zaka 33 dzina lake Shahzadi Khan. Shahzadi analochokera ku India. Chifukwa cha mavuto ku India chani ananyamuka napita ku UAE kukagwira ntchito. Mene anthu amanyamukira kupita ku Kuwait, kupita ku Oman, amakagwira ntchito ya nyumba yosamalana. Ananyamuka anapita ku August 2022. Ndi ali kumeneko anapezeka kuti enu ake a nyumbawo amayi akumeneko anabereka mwana kamnyamata. Nde ntchito yake ya Shahzadi inalilolera mwanayo. Malira mwana bwinobwino, mwana atakwana miyezi 4 ali ndi Shahzadiyo. Makolo ake pobwera ku nyumba anampeza mwana wafa. Kumfusa Shahzadi mwana wa ndani, iyeyo akuti sindikuziwa. Ndi anamtenga mwanayo anayimba foni ku polisi, achipatala kumuyeza, anapeza kuti mwana uja anachitidwa suffocate. Mmene anapezera ma medical. Ndi anammanga Shahzadi uja nanga sana ndi mwana ndi iyeyo. Shahzadi adamanena kuti si iyeyo, mwanayo anapita nayo chipatala, anakalandira vaccine, ndi anamwalira after vaccine iyo. Koma achipatala ananena kuti ayi anamwalira ndi suffocation. Adammanga anapita ku court, anapanga milandu investigation yonse, anampeza ulakwa. Nde anampanga sentence to death kuti anyongedwa. Makolo ake analandira uthenga ku India plus boma la India tinalandira uthenga kunena kuti munthu tampanga chani, tampanga sentence to death. Nanga sindi munthu wa dziko lina, nzika dziko lina sangangopanga kanthu osaliuza dzikolo. Nde aku India anakhala akuchonderera akupempha kunena kuti ayi mumpange pardon yonena kuti asamuphe, mwina ampase chilango china. Nde anapita mpaka na ku court ya pamwamba kwambiri ya ku Abu Dhabi ku UAE ko, koma court linakana linanena kuti aphedwe ndithu. Nde makolo ake akhala kuyesera kuchita fight, kena kwa nadabodisa akulandira uthenga wina uliwonse. Anazalandira foni ndaina yake kuchoka kwa Shahzadi kunena kuti andina mizira, anachita ndipangisa kuti ndisaine zinthu zonena kuti kuvomera kuti mwana ndinamupha koma sindinamuphe. Anampeza kunena kuti anamupha mwana chifukwa kuti anapsya mtima, chifukwa chonena kuti omulemba ntchito mabwana ake osamamulipira komanso amampanga nkhanza kwambiri. Ndakukhulupirira kuti ngati njira yowabwezera yoti awakhaulise pamene anatani anamuvulaza mwanayo mpaka kumupha. Ndiye anayesera kunena kuti ndina mizira sindinapange zonsezo, koma court linakana. Nde kunachita zi nthawi yonseyi akhala kumafufuza kuti kodi munthu uja zili pati. Amayembekeza kuti amva zina zake kuchoka ku court kapena uchani, kena pamene amafusa anu kuti kodi zangoti ziki za Shahzadi zili pati. Akudabwa akulandira uthenga kunena kuti Shahzadi anaphedwa pa 15 February 2025. Makolo ake samadziwa, ku India samadziwa. Anthu pamene amadzidzimuka kuti munthu uja kuti anamupha. Basi tunangata ni makolo ake angolira angotani, koma nkhani zake ndizitizo zimenezo. Kungoti maiko awawa maiko akumene kukwalo yakusindu zoti chifukwa chani, koma kumachuka nkhanza kwambiri. Kunena kuti anthu amatha kunyamuka kupita ko bwinobwino ngati za bwinobwino kuti akagwira ntchito, koma akakafika kumeneko anthu ambiri amalandidwa mapassport. Akalandidwa mapassport amasanduka akapolo, amawazunza koopsa. Ndi malo onena kuti munthu ukafuna kugwira ntchito udziganiza katatu kanayi kuti kodi ndikapita kumene koko ndikabwerera konso. Imene ndi nkhani yachitika umene ya Shahzadi Khan. Zikomo kwambiri.